Sslam, lxir fell-awen. Kunemti, kunwi ɣ-d-yettwalin akka lawan-a anida ma tellam. S lferḥ d ameqqran ara d-nemlil yid-wen di tedwilt-nwen Tala n tmedyazt. Di Tala n tmedyazt, ussan unebdu, timeɣriwin d zzhu, s waṭas n lferḥ i nessawel, i nenḍeq s ixxamen-nwen merra. Ad nini d akken di Tala n tmedyazt, ass-a, tibuɣarin, izlan, asefru n lḥenni, iyyaw ad neddu. Ilmend n waya, s waṭas n lɛezz d lḥerma, ara sreḥbeɣ s inebgawen-nneɣ, ad iniɣ azul, lɛeslama i Massa Sayj Ɣnima, ɛeslama-inem. Yesselmek. Azul, mreḥba yes-m. Ssarameɣ d akken tibuɣarin ad d-tawiḍ ass-a ad ɛeǧbent i wid i ɣ-d-yettwalin. Ncallah. Ncallah. Akken diɣenna ad nini azul, lɛeslama i Mass, i umedyaz-nneɣ iǧehden deg usefru n lḥenni, Mass Kulan Ɛedlan. Ɛeslama-inek a Ɛedlan. Ɛeslama-inem ula d kemmini. Lɛeslama si tnebgit-agi-nneɣ. Lɛeslama akk igad yellan at macinin. Wa ad iniɣ azul akk igad i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛedlan. Ad d-smektiɣ kan, ad iniɣ d akken Ɛedlan yusa-d di taddart Uẓru, Uqerru akka, deg Uẓeffun. Ad s-nini ɛeslama-inek. Uqerru la dayra Uẓeffun. Akka, ad nini diɣenna, Massa Sayj di Buɣni neɣ di Draɛ Lmizan? Anwa ara d-nini? Ansi d-kan? Mačči di Buɣni, mačči di Draɛ Lmizan. Ansi akkenni? Laṣel-iw si Buɣni, d ṣṣeḥ. Akka. Yeɛni, zedɣeɣ di Tizi Wezzu. Ɛeslama-inem, dɣa ahat akken ur nniɣ ɣer tazwara, awal-nneɣ ass-agi, asefru-nneɣ ass-agi, ṭṭaqa seg-s ad iruḥ, neɣ akken qqaren akken, ad yemmeslay ɣef lfuruḥ, ad yesserbeḥ akken nniɣ akken akk timeɣriwin, ayen tesɛam akk d lfuruḥ, d zzhu, d timeɣriwin, i lxaṭer-nwen merra i kunwi. Dɣa nɛeddi, ahat ad nebdu, a Ɛedlan, s usefru-k n lḥenni, akken qqaren, i si tbedduḍ ɣer tazwara, mi ara d-yers lḥenni, d acu teqqareḍ? Yerbeḥ, ad nawi asefru-agi d lfal, si nefteḥ tawwurt n lxir, n lferḥ n wass ma zenz lḥenni. Anɛam, tettawim-t-id d lfal tazwara. Lfal, si nefteḥ tawwurt. Anɛam. N lḥenni. N lḥenni, tawwurt n lḥenni. Tura ad awent-id-awiɣ s sslam. Anɛam. Qqareɣ-as azul fell-awen irkulli, s lferḥ i d-ɛejleɣ tikli, ncallah d lferḥ idumen akk ɣef lumma. Besmellah ad ṣelliɣ ɣef nnbi, usiɣ-d ad zenzeɣ lḥenni, s lfeḍl-ik a bab lqudra. Ad cekkreɣ tislit d yesli, d wid iɛemren axxam n tmeɣra d tirni, ad rnuɣ kra yellan d ssaddat d lawliya. Ad cekkreɣ at lfuci, lbarud yewweḍ s igenni, d wid yesseḥman urar s ṭṭbel d lɣiḍa. A tamɣart heggi-d lḥenni, amɣar ad t-yesseḥluli, ad t-yeqqen mmi-m ṣṣeḥḥa u lehna. Serreḥ i teɣratin am timmi, di lxaṭer ilemẓi, d wagi d lferḥ i yerǧiɣ acḥal n lesnin aya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad iḥrez Ṛebbi awal-ik, kunwi ara yeqqnen akk lḥenni ussan-a, yeqqnen lḥenni ussan-a, ur nini lḥenni amerbuḥ aseɛdi. Dɣa dima deg wawal-nneɣ ɣef lḥenni, a Massa Sayj, ttxil-m, nezmer ad d-nawi akken yiwen ucewwiq n lḥenni, deg icewwiqen-im i tettawiḍ ɣef lḥenni, akka d lqays, akin ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ taqsiṭ-im akk d ucewwiq, akken diɣenna Ɛedlan ad ɣ-d-yeḥku taqsiṭ-is d usefru n lḥenni. Anɛam. Nay nniɣ acḥal aya, nressirid ɣ imnaṛan. Ad kkseɣ leḥzen ɣef wul, ɣef wul-iw geddac yuḍan. Walik lḥemdeɣ Ṛebbi, ttejra-w tger-d afriwen. Ay nniɣ acḥal aya, nressirid ɣer lḥara. Ad kkseɣ leḥzen ɣef wul, ɣef wul-iw geddac aya. Walik lḥemdeɣ Ṛebbi, ttejra-w tger-d itran. Neslama s inebgawen, kra d-ḥjeb d lḥara. Atnakal d-ttawḍen, ḥami farǧ ar tala. Nekni nusa-d ad nefreḥ, lferḥ i bab n tmeɣra. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad iḥrez Ṛebbi ṣṣut-agi icebḥen mačči d kra. Ṣaḥit. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Massa Ɣnima. Teḥkiḍ-iyi-d taqsiṭ-im Lina akk sgellin akked ucewwiq, amek i t-trefdeḍ. Tenniḍ-d ɣef yemma-m, tselleḍ-as asmi tella d tameẓyant. Tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ akka ciṭuḥ? Selleɣ i yemma, selleɣ i jida, selleɣ i tilawin nniḍen di tmeɣriwin. Di tmeɣriwin, même akkenni meẓẓiyeɣ, ttcewwiqent. Ttcewwiqent, faqeɣ deg ucewwiq-nni, yedda-d leḥzen. Ih, yesɛa aṭas n leḥzen. Yedda-d leḥzen. D lɛibad yesɛeddan aṭas n lḥif irkelli. Lexṣaṣ. Mbeɛd ass-nni, ad d-ssegrin s, akken di lemtel, walik lḥemd a Ṛebbi, ttejra-w tegred tara-s, acu yellan, yella usirem. Yella usirem, axaṭer teffeɣ ɣer litta. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Mbeɛd yeqqim akkenni, yeqqim ḥemmleɣ. Ttwaliɣ lɣaci akka tilawin mi d-wwint lḥenni, ad bdunt kan acewwiq akka, ttrunt akk, ttrunt akk. Ttmektayent-d aṭas. Tikwal ur fehhmeɣ ara, tikwal, parce que d lferḥ, d lferḥ, lferḥ medden smektayen-d. Acu ttḥussun? Smektayen-d akk ayen d-iɛeddan, ayen ddren. Ssaramen daɣen ula d nitni ad ikfu fell-asen lḥif. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad iḥrez Ṛebbi awal-im. Ad uɣaleɣ ɣer Ɛedlan. Ala, Ɛedlan, ad d-nawi nneɛma-k lxir. Ad d-nawi diɣenna yiwen deg isefra n lḥenni, teqqareḍ deg-s, ad ṣellit ɣef nnbi a lumma, neɣ ata yers-d lbaraka. Ṣellit ɣef nnbi a lumma. Ad nsel i ṣellit ɣef nnbi a lumma. Yerbeḥ. Di lxaṭer-nwen merra, kunwi yesɛan lḥenni, kunwi yesɛan lfuruḥ, kunwi diɣen akken qqaren akken tettrajum nnuba-nwen, ferḥet-asen i widak yesɛan timeɣriwin, akka Ɛedlan, wid yesɛan, xaṭer s nnuba. Bas, ncallah, d tameɣra tamerbuḥt, akk igad yesɛan, ad nini akk kulci mebruk, akk igad yesɛan lfuruḥ aseggas-agi, ncallah. Akka ma d ṭṭhara, ma d tislit, ma d isli, akk lfuruḥ yellan, atan di lxaṭer-nwen. Kulci mebruk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛedlan, ad s-nini, ṣellit ɣef nnbi a lumma. Ṣellit ɣef nnbi a lumma, ur nettkettir ara lhedra, yiwen wawal yegzem. Lḥenni yers-d a lmidda, ad t-yeqqen yesli, ata yeda am yizem. Ad cekkreɣ yemma-s am tsedda, tcebbeḥ seg ubrid lfuḍa, terna deg unyir afzim. Ad rnuɣ baba-s d wayetma-s, zzin-d sya u sya, s lefsa lemḥazem. Ass-a d tameɣra, tcebbeḥ lḥara, s tullas d ilmeẓyen. Ad cekkreɣ m nnif d lḥerma, yettrebbin lxalat d yergazen. Ǧǧant-id lemtel imezwura, tameṭṭut iḥerzen xir tyuga ikerzen. Ad cekkreɣ bab trugza, aɛewwaj imeslayen. Anda yedda d leɛnaya, xas ifassen-is d ilmawen. Ma d ccmata, xas ikseb ṣṣraya, amkan-is gar yemcumen. Awiḍ-t ɣur ssɛaya, ḥṣut lhiba, ur tt-ittaǧǧun ara yedrimen. Tiɣratin a tulawin. Ad d-nini tiɣratin, xas akka ulac tiɣratin tura ass-agi dagi. Di tmeɣra, ncallah ad ilint. Ncallah ad ilint. Nutni tura, wid i k-ad-yettwalin akka, ma ad tekfuḍ kečč asefru-inek, nutni ad kemmlen, ad ḍefren s teɣratin. Voilà. Nekkini isefra n Ɛedlan akka tettwalim, cebḥen mačči d kra. Ma tessurfem-iyi kan ad ten-hduɣ nekkini i warraw-iw Ayla n Maziɣ akked Wanes Silas, ad sen-iniɣ di lxaṭer-nsen, Ɛedlan. Ncallah ad yili lxaṭer, lxaṭer akk wid i ɣ-d-yettwalin. Akka, lxaṭer wid akk i ɣ-d-yettwalin. Ɛedlan, ahat akka d lqay ad uɣaleɣ i yi-d-teḥkuḍ diɣen d keččini taqsiṭ-ik d usefru n lḥenni. Ad nkemmel kan, a Massa Ɣnima, nkemmel deg ucewwiq n lḥenni, mazal yella. Lɛeslama s yinebgawen, tesɛiḍ winna, lɛeslama s yinebgawen. Ur i t-id-nniɣ. Aha, ad d-nernu a weltma, i m-nniɣ a weltma. I m-nniɣ kemm a weltma, ḥemmleɣ-kem ɛzizeḍ fell-i. Taxatemt tadehbit, teqqneɣ deg uḍar-fi. Ṛebbi ḥerz ameẓyan, d win i tesɛiḍ d lwali. Awen-nniɣ ay ilmeẓyen, wi setḥan yeffeɣ s azniq. Nekkni nusa-d ad nɣenni, ɣef ulawen ad nekkes lxiq. Nay ameɛzuz a Ɛumar, fell-ak ay nedhu cwiq. Ibrahim, d acu s-tenniḍ? Nniɣ-as netta, ak-nniɣ kečč a Brahim, ḥemmleɣ-k ɛzizeḍ fell-i. A taxatemt tadehbit, teqqneɣ deg uḍad aḍerfi. A Ṛebbi ḥerz-iyi kečč, kečč i sɛiɣ d lwali. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Teqqareḍ-as diɣen, tagi-as n win i d-yessufɣen tadwilt-nneɣ, qqaren-as Ɛebdelqader Nniha. Tura s-t-id-tawiḍ i Ɛebdelqader, d acu s-teqqareḍ? Teqqareḍ-as ayen ɣ i icuba tifeḍ. Tifeḍ. Nekk nniɣ kečč a Ɣilas, ayen ɣer i k-cubaɣ tifeḍ. Nekk cubaɣ-k ar Lezzayer, yebnan lberǧ ɣef cceṭ. Ṛebbi ad k-iḥrez ad k-iṣun, yefka-k lɛezz tuklaleḍ. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Yecbeḥ, mačči d kra, yecbeḥ ucewwiq-agi. Yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa, yak? Yecbeḥ mliḥ. Yecbeḥ mliḥ. Keččini, ahat Ɛedlan. Si découvriɣ aṭas-agi, kečč aql-i xedmeɣ un duo yid-s. Ahat ad tsawet ma yella xedmeɣ ajdid. Ur ifat ara. Ad nexdem nekk yid-m yiwen, ncallah. Nekk ferḥeɣ ass-a aṭas, aṭas, semlaleɣ sin inaẓuren akken qqaren akken, dɣa d tasebba kan, meɛna, lḥemdullah, tala n tmedyazt akka neqqar, mlalen, ttemlilen deg-s inaẓuren, banen-d isenfaren, banen-d les projets, yak akka. Tamusni n lxir, ncallah. Ncallah. Ad ttemkemmalen diɣen, twalaḍ asefru-agi n lḥenni yettkemmil-as ucewwiq mi ara yeddukel. Ah oui, akkagi, si zik i yella leɛwayed-nneɣ akkagi, ma d yella d afellaḥ d wayeḍ. Ah, nɛam. Ttemyiwaten s isefra neɣ d afellaḥ s tmeṭṭut. Dɣa, Ɛedlan, ad k-steqsiɣ, asefru n lḥenni gar zik akked tura, akked lawan n tura, d acu i ibeddlen, d acu i yeqqimen kan akken, neṭṭef deg-s? Non, oui, llan aṭas imeslayen neṭṭef deg-sen. Ah, nɛam. Mi amek ttawin lḥenni zik, d acu i ten-ttawi nekkni tura, yemxalaf. Anɛam. Zik, akkagi, zik ttmigiren, ttemqabalen sin. Deg wacu i d-yettili umgarad, deg wacu i d-yettili ttemcabi. Voilà. Mbeɛd, win iɣelben wayeḍ deg isefra-nni, d netta ara irebḥen aplaṭu n tmellalin. Zik taqecwalt n tmellalin, mačči d aplaṭu ɛla kulli ḥal. Taqecwalt. Ad ttemyiwaten s isefra. S isefra, voilà. Ma d ccekran, anwa ara d-icekkren kter, ma d aqejjem akken neqqar akken nnecraḥ, anwa ara d-innecraḥen kter, akka. Alma ad yeḥbes. Win iḥebs ass-nni d ayen ur zmir, yerfed ifassen-is d ayen ur zmir ara. Dayen. Voilà, win fukken-as, wayeḍ ur s-fukken ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Anɛam. Umbeɛd dinna, tilawin ttawint-id tibuɣar akka s-d-neqqar, amek i d-ttawi, Massa Ɣnima. Massa Ɣnima, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kemmini, a Ɣnima, tura ma truḥeḍ akkagi ɣer tmeɣriwin, nekki d yiwet, tura mi kem-ẓriɣ akka, d tamezwarut ad ruḥeɣ ɣur-m, ad kem-ḥelleɣ, am iniɣ awi-yaɣ-d ccbaḥ. Ttezzint-am-d akk akkagi tullas, timɣarin, ḥku-yi-d kan ciṭṭaḥ. Akkagi, ad d-inint, rwaḥ xedmen-aɣ-d, ma yella ttilin-iyi d la famille, tawacult. Irkelli, tawacult, ad t-id-xedmeɣ. Ulac, ma yella kan akka, ṭul n wass, après ɛegguɣ, qqareɣ-d ur zmireɣ ara. Xaṭer tikwal ur yi-d-qqaren ara irkelli ad d-txedmeḍ, ur kem-id-ssewjaden, ur kem-id-ttheggin ara. Ur kem-id-ḥra teqqen lḥenni, anda tella, anda tella Ɣnima. Après, mbeɛd, icba-d Rebbi, tikwal qqareɣ ur zmireɣ ara. Tugadeḍ ahat, mazal tkukraḍ ad s-tiniḍ wissen ma t-id-xedmeɣ akken ilaq, neɣ wissen ahat ad s-neqseɣ. Ur heggaɣ ara iman-iw. D ṣṣeḥ, tura mi t-id-xedmeɣ aseggas-ayagi. Yewjed. Ttuɣ-ten irkelli, yeɛni. Mmektaɣ-ten-id, yeɛni, iwɛer ciṭuḥ lḥal, axaṭer ilaq mi d-nniɣ yiwen, tilawin ad s-iɣerten, nekk ad steɛfuɣ. Ad testeɛfuḍ ciṭuḥ. Dagi ur steɛfayeɣ ara. D awal yelhan. Maɛlic. Ilaq kan ad nẓer d ṣṣeḥ, akka tenna Ɣnima deg wawal-is, tenna-d d akken yiwet n terbaɛt ad d-tawi asefru-nni di snat ad mɛawanent neɣ di tlata, tayeḍ ad d-tesmektay ta, ad as-tini ala, atan nettu da, atan ad t-nɛiwed akka, tayeḍ terbaɛt nniḍen. Tagi ad d-terr nnefs-is, Tarbaɛt tis snat ad tt-id-mager dihin diɣ ad d-terr s usefru, s ucewwiq. Ma yella ur ssint ara ad cewqent, d acu i s ara d-rrent? S teɣratin. Teɣratin. Akka, sakin, gma steɛfut snat terbaɛin-nni, ad zemrent. Tiyiḍ ad ttɛawadent akka bac ad steɛfunt. Akka, akken ad steɛfunt, yeɛṭikem ṣṣeḥ. Ad nkemmel kan, mazal acewwiq n lḥenni, ad nernu acewwiq n lḥenni. Kamagi dɣa. Ah, yella mazal? Nɛam, am d-nsel. Ay nniɣ acḥal aya, ur k-ẓriɣ ay acraraq. Neswiɣ aman n udrar, deg ul-iw ruḥen am lebraq. Ay ameɛzuz-iw a mmi, yis-k i yendeh wul ma ixaq. Ay nniɣ acḥal aya, ur k-ẓriɣ ay asaru. Neswiɣ aman n udrar, n udrar raḥen d agu. Ay ameɛzuz-iw a mmi, d kečč i d ddwa ḥellu. Yemma taɛzizt-iw yemma, la ttgallan deg-i yiḍan. As qqaren ad tt-nenfu, ur tesɛi ḥedd d imawlan. Ay imeɛzuzen a tarwa, mi d-kecmem leɣbayen kfan. Ama d tafeḍ, ur d-heddreɣ ara, ur ttmeslayeɣ ara, kem-ǧǧiɣ kan akka, ad tkemmleḍ, ad t-id-tawiḍ ara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, nniɣ akken ad testeɛfuɣ. Ɛedlan, akken qqaren akken tura d nnuba kečč diɣen, as-d-terreḍ ad testeɛfu. Teqqareḍ keččini deg usefru-k n lḥenni, atan yers-d lḥenni. Atan yers-d lḥenni. Ssarameɣ lḥenni ara d-yersen d lḥenni n lferḥ, d lḥenni n tezdeg n wulawen, d lḥenni ara ken-yesduklen, ara yesdumen tadukli-nwen. Anɛam a Ɛedlan. Ncallah. D ayen i atan di lxaṭer n wigad i ɣ-d-ismeḥsisen. Anɛam. Atan yers-d lḥenni, ad t-yeqqen yesli, izma ɣilas. Zzin-d lberrani, wa ad icḍeḥ, wa ad iɣenni, mkul wa s nnuba-s. Iḍal-d yitri, ad iqqen lḥenni s uɣmet a tullas. Yewweḍ-d lferḥ ass-agi, mreḥba yes-wen i merra, am it taddart, am inebgi, ay it lbaṛud, ssufeɣ taḥlalas. Ad s-nmenni wergaz lɛali ad yeɛmer uxxam-is, ar tas-tili ad d-immekti akk leḥbab-is. Yewɛer imɣi n temẓi ma wwint-tt tullas, ad neḍleb Rebbi, ad lferḥ ad d-iflali, ad ɣ-idum kul ass. Tiɣratin a sut umeqyas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tiḥrez Rebbi awal-ik. A Massa Ɣnima, ahat ad kem-steqsiɣ dima ɣef ucewwiq, teḥkiḍ-iyi-d akken yiwet n temsalt, tenniḍ-d di yiwen n lawan akkenni, yewɛer akken ad tcewwqeḍ. Uqbel ad tjemɛeḍ icewwiqen-agi-inem deg usidi-agi d-nettwali, ameɛna tenniḍ-d deg-s d lɛib ad tcewweq tmeṭṭut ad tɣenni, d lxuf neɣ d lḥecma, ameɛna akken kemmi d leḥya, ameɛna kemmini akken tenniḍ akken ikat, teẓriḍ d acu tebɣiḍ, teẓriḍ d akken acewwiq-agi mačči d ayen imi ara nserreḥ kan akka ad t-nettu, ad t-neǧǧ. Amek, ḥku-yi-d akk ciṭaḥ amek i yella waya? Akkagi si zik akka, inɛam-d daymen d yemma umi selleɣ tettcewwiq, tdekkir akka ma teṭṭef ṣṣebyan, neɣ même ulac ṣṣebyan, mi ara txeddem ccɣel deg uxxam, tger aɣrum, neɣ? N'importe, ad tettɣenni. Ad d-qqar akk akka imeslayen, xas tuṭḥeɣ akken mliḥ, ẓriɣ belli d ul-is i yeččuren. Ẓriɣ belli ad d-tessufuɣ ayen yellan deg wul-is, xas tesɛiḍ wi yellan, neɣ a wi yellan, neɣ acu-t, nekkini ttarraɣ-t akken. Teḥkiḍ-iyi-d akken txedmeḍ-as tijmilt, asmi s-tewwiḍ asidi-nni, tɣawleḍ-t-id, tella tuḍen, qbel ad temmet. Fell-as yeɛfu Rebbi. Mbeɛd syin akken, ad ten-ttaḥfaḍeɣ zik mi meẓẓiyeɣ, ad ten-ttaḥfaḍeɣ kan akkenni. Mbeɛd mi meqqreɣ, ttaruɣ akka, ttaruɣ-ten. Mbeɛd, bɣiɣ, naqal jemɛeɣ-ten akka. Ur teẓriḍ ara ayen. Ffreɣ-ten dayagi, mbeɛd, tuɣal yemma tehlek, nekkini, Lliɣ d taɣribt irkelli, mi d-usiɣ, yerna mi yi-d-sellen akka medden xeddmeɣ di tmeɣriwin, qqaren-d ayɣer ur ten-tjemmɛeḍ ara? Ayɣer ur d-txeddmeḍ ara, ad sen-sellen akk medden, ayɣer, yeɛni, ad n-tjemmɛeḍ kan i yiman-im, ur yelha ara. D ayen icebḥen ccɣel. Smektiɣ-d akka weltma, tenna-d ma yella d ṣṣeḥ tebɣiḍ ad tent-tṣubiḍ, amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit? Ad tent-tjemɛeḍ akka, ad sen-tgeḍ leqrar. Ad sen-tgeḍ leqrar, ilaq ad sen-slen medden. Dɣa nniɣ-as, ihi ruḥ ad t-id-xedmeɣ, ara xedmeɣ-t-id akken ssufɣeɣ leɛqel. Yemma tehlek, ruḥeɣ ssufɣeɣ leɛqel, xedmeɣ-t-id. Tesla-yas. Tesla-yas, xaṭer nniɣ-d yiwen akken ɣef yemma, ɣef cwiya ɣef lɣerba. Anɛam. Xaṭer i tettru. Akka, akka, meɛna tefreḥ, ad d-nini tefreḥ. Ih, mbeɛd amek i d-tenna? Anɛam. Nek teẓriḍ tikkelt tayeḍnin, ma mettruẓen akken aqerru, rwaḥ ad d-tawiḍ icewwiqen, rwaḥ akka, efk-asen wagi, CD-agi, ad t-id-rren, init-as ǧǧet-iyi tranquille. Uya d kemm ad tesleḍ gar-asen, akken neqqar ad tesɛeddiḍ lweqt igerrzen. Nniɣ-as aha. A Massa Ɣnima, ma nesnal tura, tefkiḍ-iyi-d seg yiwen ucewwiq yecbeḥ aṭas, tenniḍ kerheɣ tafsut di hujren leḍyur. Mačči d ccerṭ d wagi, xaṭer nniɣ-am-d qbel winna uzuzen. Bɣiḍ azuzen? Ad nsel i uzuzen n llufan di dduḥ, tayemmat neɣ tajidat mi ara tzuzun akken llufan di dduḥ, d acu teqqar? Mačči ma zuzunent tilawin akka. Mačči d lemtel am Iṛumyen, ad d-xedmen dodo, ad d-ilin kul ḥaǧa-nni yelhan akkenni, akken ad ṭṭsen akkenni s lḥaǧa-nni. Nekkni d lmeḥna. Nekkni nḥekku-yasen-d lmeḥna. Nḥekku-yasen-d lmeḥna. Swa sen-d-nḥekku akka lmeḥna, swa ad ten-id-ncekkar. Nniɣ-am xas akken gganen. L'innocence, axaṭer d imecṭuḥen, ma yimɣuren i txeddem deg-sen sakin, ara d-teffeɣ. Ad d-nsel i uzuzen. Anɛam. Nniɣ keččin mmi ay aleqqam ttṛebbin, ay aleqqam ttṛebbin. Yefka-yak Sidi lesrar, yerna-yak yiwen n ddin, yerna-yak yiwen n ddin. Leḥlu leqman di Fires, di leǧnan At Mḥidin, di leǧnan At Mḥidin. Nniɣ kemm a yelli a tajujet mi texleq, a tajujet mi texleq. Mi tɛeddaḍ di tejmaɛit, tinḍ-as i wamzur aḍlaq, tinḍ-as i wamzur aḍlaq. Aḥbib-im ad m-yefreḥ, aɛdaw-im ad ifelleq, aɛdaw-im ad ifelleq. Ttxil-k Allah lɛaḍim yexlaqen aggur d yiṭij, yexlaqen aggur d yiṭij. Ixleq-iten-id deg igenni, kul yiwen amek yettfeǧǧiǧ, kul yiwen amek yettfeǧǧiǧ. Ur ttaggat a lmumnin, Ṛebbi d aḥnin yettferriǧ, Ṛebbi d aḥnin yettferriǧ. Ur ttaggadet a lmumnin, Ṛebbi d aḥnin yettferriǧ. D acewwiq yecbeḥ, mačči d kra, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Massa Ɣnima. Terniḍ-as ṣṣut-nni ḥlawen, mačči nettḥussu-d s tayri i ten-id-tjemɛeḍ icewwiqen-agi. Mačči tjemɛeḍ-ten-id kan, dɣa tefkiḍ-aɣ-ten-id kan. Tefkiḍ-asen ṛṛuḥ. Tefkiḍ-asen ṛṛuḥ, ruḥen seg wul. Tella yiwet akken nneɣma-nni, rrenna-nni tettruḥu-d akka selleɣ-as, ttwaliɣ tudert-nni-nneɣ, ttwaliɣ dduḥ akkin, Tettwaliḍ akk tamurt n Leqbayel, amek leɛwayed n zik zdat wallen-im. Wallah, ad twaliḍ akk, ad uɣalent akk leɛwayed-nni, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Acu tenniḍ ad s-nini i Ɛedlan, ad d-yernu yiwen usefra n lḥenni, cebḥen isefra n Ɛedlan. Mačči d kra. Ha Ɛedlan, ad d-nernu yiwen n usefru, inamek lxir. Ahat uqbel ad d-nawi asefru n lḥenni, kečč diɣen ma steqsaɣ. Isefra-agi n lḥenni, d widak txedmeḍ kečči, neɣ d wid yellan yakan tjemɛeḍ-ten-id, tgiḍ-asen lqar? Acu yeǧǧan d tismin akken qqaren akken i kat tugadeḍ fell-asen, yewwi-k d bubir, axaṭer nettwali-k d ilemẓi meẓẓiyeḍ. Nekk yettrajuɣ, mi k-in-sawleɣ, ttrajuɣ ad iruḥ yiwen meqqar akka. A s-id-iniɣ, mi d-nniɣ awal-agi, mi d-ḥkuɣ teqsiṭ. Anɛam. A s-id-iniɣ, mi xemmeɣ aseggas amezwaru, xemmeɣ en 2003, 2004. Anɛam. Awal-agi ma d-ḥyu. Anɛam. Mi semma, mi yettsawal lɣaci, ruḥ xemmeɣ tameɣra. Tameɣra. Nenna-d nekkni nǧeɛl-as ad k-id-naf waḥed 70 sna, mi tusid-agi-inek. Ur numin ara ad k-id-naf akka jujani, nekk sani, ya Rebbi, sɛiɣ 24, 25 ans. Allah ibarek. Après, nnan-d mi Ḥaǧi, mi d-nniḍ fehmeɣ asteqsi-inem. Isefra, nekk i ten-ixeddmen. Anɛam. Isefra. Meɛna lehdur, ttawiɣ-d widak n zik. Anɛam. Widak n zik. Tesseqdaceḍ, xaṭer lḥenni ur ibeddel ara udem. Lḥenni d win i yellan zik i yellan tura. Tura. Voilà. Anɛam. Safi, imeslayen, tabaɛeɣ d ṣṣeḥ, ttḥewwiseɣ, ttnadiɣ imeslayen i sexdamen ussan-nni ɣer lḥenni. Anɛam. Ubeɛd lqafiya akk, kkin xeddmeɣ-ten. Anɛam. Voilà. Tettɛawad, tettakeḍ-as udem n tura. Ttakeɣ-as udem n tura, ttakeɣ-as udem si t-xedmeɣ nekkini. Anɛam. Mi imeslayen, mačči d nekkini i d-ixelqen. Anɛam. Llan yakan. Voilà, imeslayen n lḥenni, ma d-nniḍ, ma tiɣratin, a sut umeqyas, mačči d nekkini i d-ixelqen. Wannect-agi, imeslayen i yellan si zik n lḥenni. Yecbeḥ wawal-ik iɛedlen, axaṭer terriḍ-iyi ar kra yimnadiyen akken di l'anthropologie, neɣ yettnadiyen akka deg yidles n yimdanen, d acu qqaren? Qqaren-ak d akken idles ad yili yesɛa udem-is, meɛna amdan neɣ win t-yesseqdacen ad yettbeddil, yesɛa kan akken d-nniḍ akken d wagi neqqar-as tabuqalt, akken qqaren akken tasebbalt, neɣ sakin netta ad ten-yesseqdac, ad sen-yettbeddil amḍiq, comme un jeu, yesqaren ma tleɛbeḍ akken le jeu d'échecs. Voilà. Ini-ak akkenni, ad tḥerkeḍ tapyast-agi dagi, automatiquement, ilaq ad s-d-tawiḍ tapyast-ina dihin, ilaq ad s-d-ternuḍ tagi, akken ad tt-id-yergel, ad d-yeffeɣ d awal yelhan. Xaṭer tura ulac ama d amedyaz, ama d acennay icennun-a, ur yelli ara yiwen isell-as zik, Anɛam. Bac ad yeḥfeḍ fell-as. Anɛam. Akk ulac afennan ur d-nɛedda ara akkagi, neɣ ilaq ad tesleḍ aṭas bac ad dayem ad nsell i yimezwura, ayen i d-nnan imezwura, nekkni ad neḥfeḍ fell-asen, awɛad ad s-tbeddleḍ lqafya, neɣ mi toujours ad d-tagmeḍ fell-asen. Ad tserrḥeḍ tamezwarut, ad tcekkreḍ iman-ik, ad tesleḍ kan i win, ad d-tɛiwdeḍ kan ayen tḥefḍeḍ. Et c'est ça un artiste diɣ, akka i d-qqaren yimnadiyen, ini-ak afennan neɣ anaẓur, ar tazwara ad d-yini kan ayen yeḥfeḍ akken ikat, ad iɛreḍ akken qqaren akka tiqadar, ad t-id-yini akken ila. Syin akken ikat, mi ara yeẓr iman-is yezmer ad yebdu diɣ ula d netta ad yettcali. Tagi, ad d-nini tagi tura d tikci n Sidi Ṛebbi. Akka. Win mačči n'importe lɛeb ad yerr ddehn-is ar ccɣel-agi. Wagi d awal yelhan. C'est un don. Ad iddu bnadem ad d-ilal, ad t-id-ixleq Ṛebbi d afennan. Anɛam. Umbeɛd netta ad yili meẓẓi, tameẓẓuɣt-is dayma ad yettḥewwis, ad yettnadi, n'importe, mačči ɣef ccna ad d-nini, ama d lɛeb, ama d abalun, ama ad d-ilal akken. Anɛam, yella ciṭuḥ deg idammen-is. Ala, bad ad d-yettaǧew, ad d-yettagem anda nniḍen. D acu i qqaren, Ɛedlan, masaɣen ma qqaren yimnadiyen, nnan-ak lfenn-agi neɣ taẓuri-agi ma teɣli gar ifassen, asigna yeḥsan yessen leqder-is. Ad yessali di ccan-is. Mi diɣen yuɛer, ini-k mi ara yeɣli deg ifassen n win akka tenniḍ akka, ur yeẓri ara d acu i d azal-is. Yezmer ad t-yerẓ. Ma d agella ur d-ilul ara d afennan, n'importe lḥaǧa. Ilaq ara ad yeqreb ar ɣur-s. Xas yeqreb ur yettrusi ara. Akka, ur t-ixeddem. Xas yebɣa ad iɛaned. Xas xaṭer tura tella lmiti s uḥafeḍ, tella lmiti tagi, ama d abalun, ama d sport. Ilaq ad yili cwiṭ deg-k, deg idammen. Ala, ad tluleḍ-d akken yes, mbeɛd ad tkemmleḍ ad tḥefḍeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sya u sya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛedlan. Tala n tmedyazt dima tettkemmil, dɣa dima s lfuruḥ. Ad awen-iniɣ nessaweḍ-d ɣer terkent n unẓar. Ad nẓer jingle, ad nuɣal ar ɣur-wen. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma g uẓrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma g uẓrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Dɣa akka ad awen-iniɣ, nenna anẓar, anẓar, Rebbi swi-tt ar uẓar, anẓar, anẓar, tala n Tmazɣa ad teffi ur tettɣar. Dima deg wawal ɣef lfuruḥ, d yiwen wawal d amecṭuḥ, nessawel ad nini am yinebgawen-nneɣ, akken nniɣ ass-a, awal-nneɣ d tibuɣarin d izlan, d asefru n lḥenni. Tala n tmedyazt teqqar, tenna: "Besmelha nini, s agelmim ad nɛeddi, aman zeddigen ad d-nawi, ad tsew teslit d yisli, ad qqnen lḥenni, Rebbi ad ten-ihenni. Ad neckeṛ tawacult d tirni, a Rebbi, lferḥ ɣur-sen ad yettali, ad yettnerni." S lferḥ i nessawel ɣer yexxamen-nwen merra, kunwi ɣ-d-yettwalin, anida ma tellam. Deg wawal-nneɣ, ad nɛeddi ɣer Ɛedlan, ad d-ikemmel deg usefru n lḥenni. D acu yenna Ɛedlan? Ad d-awiɣ asefru-agi, wagi qqareɣ-as Aṣelli ɣef nnbi, ssexdameɣ-t, ttraɣ-d yes lḥenni. Tura ad t-id-nawi akka, amzun nerra-t-id. Anɛam a Ɛedlan. Qqareɣ-as ad ṣelliɣ ɣef nnbi, nusa-d ar tmeɣra n meddaḥ. Ɛejleɣ-d tikli yerna s lferḥ, ad cekkreɣ tislit teḍwa-d am tziri, zzin-is ay acḥal yecbeḥ. Ad ḍelbeɣ Sidi Ṛebbi ad isdum lferḥ, ncallah iṭij-nneɣ ad d-iflali, ilit am ina leṣlaḥ. Ad cekkreɣ tilawin lɛali iṭṭfen i teqbaylit, ittlusun akubriɣ d lefwaḍi d uxelxal n ddaḥ. Ad cekkreɣ irgazen, kra n win llan d annifi, lecɣal-is d asifi, iferru timsal, iḥedder di lfattaḥ. U lḥenna rriɣ-t-id s aḍebsi, ad t-yeqqen wuzyin n lferḥ. Ncallah d tameɣra tamerbuḥt, fell-as akk ad nerbeḥ. Amin a Rebbi lɛalamin. Ncallah d lfuruḥ ara idumen, akka yenna Ɛedlan, ncallah d lfuruḥ d tameɣra. Merra wid i ɣ-d-yettwalin fell-as ad rebḥen. Akken wen-nniɣ, awal-nneɣ ass-a yedda d timeɣriwin d zzhu d unebdu. Dɣa ad nkemmel deg wawal-nneɣ. Am ass-a, Ɣnima, ahat acewwiq ara d-nawi. Tebɣiḍ ad nkemmel d azuzen neɣ tebɣiḍ ad d-nawi? Acu yehwa wagi d-nniɣ akka, ma tebɣiḍ ad tkemmleḍ sin i mazal, ma tebɣiḍ ad nɛeddi. Ad s-d-nkemmel, iɛjeb-iyi uzuzen-nni n warrac imeẓyanen, imecṭuḥen. Anɛam. Ay menniɣ kemm a yelli, ur tegg aɣben i wul-im, ur tegg aɣben i wul-im. A yelli sired tmecḍeḍ am kemm a tizyiwin-im, am kemm am tizyiwin-im. Rebbi d aḥnin d lkarim, itegg abrid i lmumnin, itegg abrid i lmumnin. Subḥanak Allah lɛaḍim, yexleqen ass-a d yiḍelli, yexleqen ass-a d yiḍelli. N ṣṣbeḥ yenqer-d yiṭij, werɛad tameddit yeɣli, werɛad tameddit yeɣli. Seḥlu wi llan d lmeḥḍrur, ɛmer wi llan d lxali, ɛmer wi llan d lxali. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Iḥrez Rebbi awal-im, akken tettwalim, awal-nwen akken d-nenna ɣer tazwara, yetteddu deg yiwen n ubrid ttemkemmalen. D ayen akken i ɣ-d-yenni Ɛedlan deg usefru, d asirem-nni i d-yessawaḍ, i d-tessawaḍ diɣenna Massa Ɣnima deg ucewwiq-ines. Ahat ma steqsaɣ-kem, Massa Ɣnima, kemmini, deg ucewwiq-nni i d-tewwiḍ akken ar yemma-m, ɣer tlawin-nni, tkemmleḍ diɣenna kemmini, tura ttlalen-d diɣ icewwiqen nniḍen sɣur-m kemmini. Yewɛer mliḥ nekkini, wigad-agi ad ruḥeɣ akka, mtel, ad ruḥeɣ ar temɣart neɣ ar talbaḍ, ay d-yini ciṭuḥ. Anɛam. Ay d-yini yiwen akka nnefs. Et après, mbeɛd yekfa, werɛad ad yeqqim akken ur ssineɣ ara. Neɣ ad d-yini kan sin neɣ tlata, après, amek ak-tini d ayagi ssneɣ. Anɛam. Mbeɛd nekki ad ɛewqeɣ, ilaq ad kemmleɣ. Ad tettxemmimeḍ sakin. Ilaq ad xedmeɣ, ad s-tkemmleḍ. Ad s-kemmleɣ. Anɛam. I mbeɛd akken ula d les droits d'auteur neɣ ḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ d ayla-w. D nekk i t-ixedmen. Laxaṭer tella lḥaǧa n medden, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ n medden, si, akka i s-qqareɣ, axaṭer nekkini daɣen ɛetbeɣ, ttaxir ad d-tesnulfuḍ lḥaǧa, wala ad tkemmleḍ i lḥaǧa. Yecbeḥ wawal-im, nekki fehmeɣ-d. Si tikwal qqareɣ-as nekkini, Ɛedlan neɣ Massa Ɣnima, qqareɣ-as c'est un sacrifice ara yexdem, xaṭer imezwura-nni mi ɣ-t-id-fkan akken. Ulac isem-is netta, ur yeqqim ara. C'est ce qui fait le patrimoine. Il est anonyme, ur yesɛi ara isem win i t-id-yennan akken yenna-t-id yecbeḥ, d ɛeddan ncɣal kan d wayen d-yenna kan, nettu-t netta. Isakin ar tura, am akken yesɛa deɛwessu, xas ad t-nmasi, ad s-nernu, ala, ur yesteɛrif ara s win akken i s-yernan. Ad s-tiniḍ, ad s-id-tawiḍ i yiwen ucwiq-nni, yecfa kan ɣef leḥn-nni akked sin wawalen, ak-yini wagi ssneɣ-t, alors que d kečč i t-ixedmen, yak akka. Ameɛna d lwaǧeb fell-aneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Maɛlic, xaṭer d lwaǧeb fell-aneɣ, ilaq ad t-nawi ɣer zdat, ad s-nernu. U skud yettidir, skud nettidir nekkni diɣen. Ṣaḥ. Yak akka, akka Ɛedlan. Akka, akka. Tura, ilaq bnadem toujours ilaq ad yesnulfu. Mačči d aɛawed ara yettɛiwid. Ara yettɛiwid, voilà. Yelha ma d agla tesmektaḍ-d yiwen s wayen yellan. S wayen yellan, ad s-tɛiwdeḍ, ad d-tiniḍ ixdem-it flan. Ur teqqareḍ ara xedmeɣ-t nekk. Xedmeɣ-t nekk, d ṣṣeḥ. Ad tesmektiḍ igad, balak ahat yettun-t. Xersum timecki d le patrimoine akka d-nenna, akka d igemmi. Voilà. Xaṭer yuɛer, yuɛer. Xas d kečč i terniḍ-d tamsalt, ala, i d aya, agdud, win d-iruḥen ad k-yini inu wayagi, ilaq ara, xas txedmeḍ-as, terniḍ-as, akken qqaren akken tcebbḥeḍ-t-id akken ad yili, ad ibedd ɣef yiḍarren-is, ameɛna am akken d lwaǧeb fell-ak. Akken qqaren akken, keččini tbeggneḍ-t-id, txedmeḍ-as ifadden akken ad yili dima, ya meɛna agdud mazal yeqqar-ak inu, d ayla-w. Ṣaḥ, mi nekkini asmi ruḥeɣ ad xedmeɣ, ur xemmemeɣ ara akk belli kkaten ad ruḥeɣ ad d-ɣenniɣ nekk, neɣ ḥaǧa. Bɣiɣ ad ten-id-jemɛeɣ, ad qqimen, ur ttruḥun ara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Txedmeḍ-asen akken qqaren, txedmeḍ, ssakiɣ-ten-id, jemɛeɣ-ten-id d ayagi. Akka, d awal yelhan. Ɛedlan, ahat ma steqsaɣ-k, ad k-iniɣ, i tmeɣriwin, ḥki-d ciṭuḥ akka, amek i d-tessawalen ɣer tmeɣra, ad tawiḍ lḥenni, mazal yella-d wayagi, yella wayagi di tmeɣriwin-nneɣ? Mazal yella, oui. Ssawalen-aɣ-id ɣer tmeɣriwin ar tura. Atan dɣa Ɛedlan dagi, attan Massa Ɣnima dagi, farṣet tagnit akken qqaren akken, i zzhu, tesɛeddim lweqt yelhan, ad tekksem lxiq di tmeɣriwin-nwen. Aql-aɣ diɣ i d-ssawlen, nettruḥu s lferḥ d ameqqran. Nekk ad wen-d-ssiwleɣ, ncallah. Ncallah. Nekk d tamezwarut, asafsar, tazmamt-nwen, arut isem-iw d tamezwarut. Nekkni ncallah ad diɣ i d-ssawlen ad d-nas. Alamma yella nettwaṭṭef ur nezmir ara, jamais yessawel-aɣ-d ubeɛḍ ur nruḥ ara. Yettwali-d Rebbi a Ɛedlan, twaliḍ d lwaǧeb fell-ak. Uqbel ad d-tiniḍ d axeddim neɣ d lḥaǧa truḥ, d lwaǧeb ma k-d-ssiwlen akken ad s-tiniḍ alha, ad k-teṭṭef tawla après ad s-tiniḍ awah, tesɛiḍ une responsabilité. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ ara, d acu ad tferḥeḍ. Ma k-id-ssiwlen ubeɛḍ, xaṭer bac ad k-id-issiwel win ar tmeɣra-ines, ṣafi atan iɛuzz-ik déjà. Akka, leqder-ik i k-ixdem, ma leqder, ṣafi ilaq ad truḥeḍ. Ḥku-yi-d kan a Ɛedlan neɣ a Massa Ɣnima, ma tettedduḍ akken s-qqaren, ata win yettawin isefra, ata win wexxer twesseɛ, ata ǧǧet-as abrid ad d-, acu tettḥussuḍ keččini, neɣ acu tettḥussuḍ kemmi? Bien sûr, tettḥussuḍ lferḥ d ameqqran. Awer idrimen, awer ccan, awer. C'est sûr, ma d agla, llan lɣaci k-yettrajun, ḥemmlen, k-icebbi-d Rebbi yugar imelyan, yugar iṣurdiyen. Iṣurdiyen ttfakkan. Mi leqder, ma tesɛiḍ leqder-nni, ḥemmlen-k lɣaci, d win i d rrbeḥ n ddunit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yak akka a Massa Ɣnima? Awa, nekkini ttergigiɣ. Ur d-ssawalen akken. Tugadeḍ ad d-taweḍ nnuba-m. Tugadeɣ ad ɛerqeɣ, tugadeɣ, yerna akka zik-nni dɣa, tura cwiya, tura maɛlic. Mi zik-nni, mi tella yemma, tura ilaq ara tgeḍ akka tameṭṭut umi d-ssawalen, kem-ttawin iḍebbalen, ad tedduḍ di tmeɣriwin, ad tesruḥeḍ. D lɛib, akka, ma yella kan d xuya-m, d mmi-s ɛemmi-m, dagi kan, Allah ibarek, mi lɣaci nniḍen. Ala, muc ad tesɛuḍ, d leqder akken qqaren akken tettagad, tettagad, tettagad akken qqaren. Akken tebɣuḍ txedmeḍ, ma iɛǧeb-ak xdem, akken tebɣuḍ telḥiḍ deg umecwar-agi n ccna-nneɣ. Ṭṭrak dayem yettili. Ad yili. Ṭṭrak dayem yettili. Nekki ttsemmiɣ-as ṭṭrak-nni, akk ccɣel neɣ leqdic ara tɛeddiḍ ad txedmeḍ, mi ara k-yeṭṭef ṭṭrak-nni, xaṭer tebɣiḍ ad txedmeḍ akken ilaq. Ala, ma tqableḍ akk imdanen, yewɛer. Ḥader ad tesxeṣreḍ, ḥader ad k-ɛerqent, ḥader. Ḥader. Ṣafi, yewɛer bac ad tqableḍ akk imdanen. Ilaq ad tiliḍ, dayma tesɛuḍ deg umḍiq-nni ara truḥeḍ akken. Voilà, acu, lɛebd ilaq ad yexdem lkuraj i yiman-is, yeḥṣa, wa ad yettkel ɣef yiman-is. Ad yettkel. Ad yettkel ɣef yiman-is, yeẓra akken ad d-yexdem. Yecbeḥ, yeẓra ḥwaǧen-t lɣaci, yeẓra belli ad yessefreḥ lɣaci. Ṣafi, ṣafi, yeẓra d akken ttraǧun. Ala, d acu-t-nni i d-ixedmen lkuraj. Nekk amek i s-qqareɣ, ma d ɛeddiɣ akka ar tamsalt, ma d nekk i ttcewwiqeɣ axaṭer diɣen, ma d ɛeddiɣ akka ttedduɣ, ad s-qqareɣ wissen tura, wissen ad d-ɣelṭeɣ, wissen ad qqleɣ ad hedreɣ d yiman-iw, ad s-iniɣ, ayhuh, tagi d tafellaḥt-iw, acḥal ayagi dɣa tura ma ur tt-id-wwiɣ ara akken iwata, dɣa wacu ara. Ṣafi, akken i d-nniɣ, akka, xedmeḍ lkuraj i yiman-ik, bac akken ad tiliḍ, ad tekkseḍ ṭṭrak-nni. A Massa Ɣnima, awi-yaɣ-d kan yiwen ucekcwiq-nni, icewwiq-nni yecbeḥ dakken. Anwa yemma, neɣ a zzher-iw, neɣ anwa, neɣ win n tefsut-nni n tyellin. Ad d-iniɣ wagi ɣef yemma. Anɛam. I tyemmatin merra. Anɛam. Ad s-d-nsel s leɛqel, imkan ad d-yuɣal, akken teqqareḍ akken, neqqar akken. Ad d-yuɣal, ma mazal-it yebɛed, ad s-nini iɛedel-aneɣ-d yiwen usefru n lḥenni, yewjed. Nniɣ-as asmi d-ruḥeɣ, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ, d ccher am d aseggas. Yemma taɛzizt-iw, yemma, ur tufi ḥedd ar tama-s. Tteznen medden leḍyur, nekki yuzneɣ d itbiren. Anida ken-nniɣ tersem, ad tleḥḥum teshurruyem. Yemma beddet ɣef tewwurt, ur tesɛi ḥedd nniḍen. Tteznen medden leḍyur, nekki yuzneɣ d azerzur. Anida k-wehhaɣ terseḍ, tarusi-k tga lbabur. Ruḥ ar taɛzizt n yemma, ɛudeɣ tura sgiɣ leɣrur. Tteznen medden leḍyur, nekki yuzneɣ d tasekkurt. Anida m-nniɣ terseḍ, ḥewwes-d irkelli tamurt. Ruḥ ar taɛzizt n yemma, i yemma bedd ɣef tewwurt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tagi inu. Tagi inu i tenna, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d tajmilt i yemma-m imi tt-txedmeḍ. Mi tesla-yas i tagi tettru. Akka, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad iḥrez Ṛebbi kemmini, akken qqaren, ad iḥrez Ṛebbi awal-im. Tanemmirt ɣef leqdic-agi-inem i txeddmeḍ akka, xaṭer ẓriɣ d akken d ayen iweɛren, ma tkecmeḍ di, akken qqaren, di lqaleb-agi, yewɛer mačči d kra. Ya, akken qqaren akken, ad truḥeḍ ar zdat, ya xaṭer ad truḥeḍ ad tqableḍ lɛamma, s akken wissen, yak akka ɛedlen. Yewɛer. Yewɛer, anɛam, mačči d ayen isehlen, ad iɣenna mi ara k-ḥemmlen sakin yimdanen, nekk ḥemmlen merra. Akin, anda i telliḍ, ad k-ssawalen, ya awi-aɣ-d cwiṭ akka, ya awi-aɣ-d cwiṭ akka, yak. Imir ad tagadeḍ ad tɛasseḍ mliḥ iman-ik. Ahat aṭas n lɣaci i k-iḥemmlen, ilaq ad tiliḍ dayma ten-tessefraḥeḍ. Mi ara k-teṭṭef akken tennaɣni ma tergagit-nni n ṣṣeḥ. Ih, acu k-teṭṭef, ilaq dayma ten-tessefraḥeḍ. Akka, daymen ad d-tiniḍ kter, daymen ad tkemmleḍ ad tnaḍ. Qqareɣ-as bac akken ad txedmeḍ ciṭṭaḥ kan n wayagi, ilaq ad tɛezzreḍ aṭas, ilaq ad teẓreḍ d acu ara sen-iɛeǧben akk i yimdanen, d acu ara ten-isduklen, yak akka. Aṭas i iɛetwfen, aṭas. Akka. Aṭas, yewɛer. Ncallah ad iɣellet. Ncallah ad iɣellet. Ɛedlen, ahat asefru ara d-nawi, Ad d-awiɣ yiwen, aql-aɣ i ccher n meɣres, ala tuddremt tafsut. Nɛam. Sɛiɣ yiwen usefru fell-as, ad t-id-awiɣ. Ad d-nawi ɣef ccher n meɣres, ulamma aql-aɣ deg unebdu, ad d-nawi ɣef aggur n meɣres. Voilà, ɣef aggur n meɣres. Akka, nɛam. Qqareɣ-as yewweḍ-d meɣres iṣebbaren iɣsan, imeksawen akk ksan, icewwlen ṭṭikuk la ttabaɛen amalu. Igruḥeggen d nnisan, ay jebbden wussan, ay ixef-iw segmi-t d asefru. Zik ntteddu s wudem yeḍsan, d leḥrir i ɣ-d-ssan, nerwa lxir akked zzhu. Ma d tura d ccib i d-isteqsan, i d-igran ad ineɣ s iwiɣsan, s tmara kan i la nteddu. Tiɣratin a lqedd usaru. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad iḥrez Ṛebbi awal-ik. Allah yesselmek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛedlan. Ssarameɣ akka, tura akkagi kan, la akka tettheggiḍ yakan, tessewjadeḍ isefra ɣef lfeṭṭa, ɣef memzur, ɣef yisli, lbaz, remmaq, bubernuṣ. Akka, sewjad kra ayen yellan, kra d ayen yellan deg CD-yin akk nessufuɣ sur le marché. Anɛam. Tura, mi d-yenna akken i semdeɣ, sɛiɣ ṣafi rebɛa les albums sur le marché. Tura mi d-yenna ssnen-iyi akk lɣaci. Ssnen-iyi, ssawalen-iyi di tmeɣriwin, deg unebdu. Ma nettheggi iman-nneɣ, nettheggi iman-nneɣ, ayen umi nezmer nxeddem-it. Anda i d-ssawlen, nettruḥu. Naɛam, naɛam, naɛam. Ncallah. Ncallah. Win yesɛan lferḥ, ncallah, ad ɣ-id-isiwel aql-aɣ da. Ncallah, dɣa. Ncallah, kan ad ɣ-d-afen newjed, nesɛa lweqt. Akkagi, ad nkemmel dima deg wawal-nneɣ ɣef lfuruḥ. Massa Ɣnima, tettheggiḍ ula d kemmini, a sidi, akka i d-iteddun diɣenna. Naɛam. Yella-d leqdic, tessewjadeḍ? Ma mazal. Tettheggiḍ yakan tura, akka qqaren tebdiḍ. Ewa, aṭas ay k-tebdiɣ, axaṭer ad truḥeḍ ad twaliḍ déjà timɣarin, tin neɣ tilemẓin, tin i d-innan, ad t-id-yini, après ad s-tḥesseḍ, ad tmuqleḍ ma yelha, ma yezmer ad yelḥu, ad tketbeḍ, après ad tḥefḍeḍ lliɣ-nni, amek ad d-iniɣ, lḥenna-s, ilaq ad tḥefḍeḍ, mbeɛd ad d-tawiḍ l'artiste, win akka ad s-tiniḍ nekk iwalfeɣ winna ṛṛay-agi i ḥemmleɣ, mačči ṛṛay n nnay. Nnay-nni, ad txedmeḍ akud-s, mačči d ayen isehlen i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. D ccɣel ameqqran, d leqdic ameqqran. Bac akkenni ad txedmeḍ a sidi yettnuzar. D acu i bɣiɣ, dɣa qqimeɣ kan akka, dɣa di tikti-agi d-tenniḍ akka, bɣiɣ ad ken-steqsiɣ, a Ɛedlan akked Massa Ɣnima, yeshel akka ad d-tafeḍ éditeur, ad s-tiniḍ aql-i d isefra n lḥenni, neɣ d icewwiqen, neɣ ad yeqbel, akken qqaren akkenni, ad yili, ad yeddu yid-wen di ccɣel, di leqdic. Tura, mi d-iniɣ l'éditeur, tzemreḍ ad tafeḍ. Anɛam. Tura, mačči l'éditeur, acu t-yenɣa tura, yenɣa-t piratage-agi, ccɣel, mačči l'éditeur tafeḍ ara. Akka. Xaṭer lḥenni tura, mi d-iniɣ, fkan-as udem lɛali. Yuɣal-d, yuɣal-d ar tmeɣriwin, d ṣṣeḥ. Nekkini, atan d'ailleurs, nekkini sɛiɣ asidi n ccna. Ur yessin ara lɣaci ccna, ur ttaɣen ara asidi n ccna. Ssnen-k s usefru lḥenni. Ḥemmlen asidi n lḥenni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ccna, ṣafi, isefra lḥenni, mazal leḥḥun ar tura. Ḥemmlen-ten lɣaci. Anɛam. Umi d-iniɣ tameɣra, gi ulac lḥenni. Dagi ttedduɣ ad k-d-iniɣ, am lmakla gi ulac lmelḥ. Akka. I tmurt n Leqbayel tura, ḥemmlen ulac, nekkini ttwaliɣ ttasen-d les immigrés i Fransa, ttawin isidi n lḥenni syagi ɣer dihin. Akka, xaṭer acimi ṣafi, Leqbayel-nneɣ, ḥemdullah, ur serrḥen ara ccɣel-agi. Asefru-nni n lḥenni yernu-yas i tmeɣra. Yernu-yas i tmeɣra ccbaḥa. Ccbaḥa. Nekkini mi d-iniɣ ma ruḥeɣ ɣer tmeɣra, ad qqimeɣ, lɣaci ay yettseqsayen. Aha, melmi ad d-tɛeddiḍ tura ad tezzenzeḍ lḥenni, bac ad nruḥ, ad ruḥen. Lukan mačči kan ṭṭfen ar 12, tili lɣaci ɣef 10, 11, ad ruḥen. Ad ruḥen, dayen, ččan imensi, ad zzin cwiṭ, dɣa xas ass-nni ccna, ḥemmlen ass-nni isefra lḥenni, xaṭer isefra lḥenni, aṭas tili n ccraḥa, tili imeslayen lɛali deg-sen, tili lfal lɛali deg-sen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yernu weɛren wigi ttawin akka asefru-agi n lḥenni, ɣur kan ad tɛeddiḍ zdat-sen ad txedmeḍ lḥaǧa kan akka, ad tɣelqeḍ kan cwiṭ, ad k-id-yawi. Ad tawiḍ lḥeqq-im. Ad tawiḍ lḥeqq-ik. Xas ffer, ma telliḍ gar ineḥḍaren, xas ffer, yak. Icufa-yi-d Rebbi, Ɛedlan, ttaǧǧan-k d aneggaru, akken ad teqqimeḍ akka, tenniḍ akka yemma 12, i wakken ad d-tɛeddiḍ, yak. Axaṭer mačči d tiǧǧin-iɣ, ad sen-ttṛeggimen akken qqaren akken. Xeddmen tasaɛet-agi n 12, akka i tella si zik, ad iqqen lḥenni. Ulamek ara xedmen azwel n lḥenni, ulamek ara tesguri. Lḥenni xedmen-t di tlemmast n tmeɣra. N tmeɣra. Xaṭer tamazwar n deg-s, imi ad ččen imensi, ad heggin iman-nsen, ad ɣennin ciṭuḥ, ad ceḍḥen ciṭuḥ. Mačči d zzhu, d lferḥ. Ma d agla ǧǧan tiɣama tlata n ṣṣbeḥ, lɣaci diɣ d lekdeb. Ur d-yewwi ara. Voilà, xaṭer ttaken lxir i twalaḍ, llaw ad yessi lḥenni, ad ifk lxir, zma ad iruḥ. Win yebɣan ad yeqqim, yebɣan ad yecḍeḥ, lmusiqa mazal tleḥḥu. Uqbel ad nnesren, yak? Ala. Akka, ini-as win ur nezmir i lxir, yerra areṭṭal-is, voilà. Akka, d awal yelhan. A Massa Ɣnima, akken ḥerzeɣ, ad nkemmel ad nsulem acewwiq nniḍen. Tenniḍ wiylak, neɣ acu ad nsel i wiylak? Ṣafi, d lḥenni daɣ-ik. Ad nsel i lḥenni dima, imi nenna-d dakken awal-nneɣ neɣ tadwilt n wass-a, ad tt-nehdu akk i wid yesɛan lfuruḥ yemxalafen i lxaṭer-nwen merra. Naɛam. Wila nkawa d af lbir, wila nkawa d af lbir. Yerben tamekḥelt n ddkir, yerben tamekḥelt n ddkir. Ay ameɛzuz ay isli, ssaɛa g Rebbi-k lmir. Wila nkawa d afeṭruǧ, wila nkawa d afeṭruǧ. Taɛenqiqt am uferruǧ, taɛenqiqt am uferruǧ. Ay ameɛzuz ay isli. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. Li ssaɛa deg Rebbi-k jjuǧa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka, dɣa, d awal s wazal-is, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k, Ɛedlan. Yak ini, as-nerr s tayert d lḥenni, as-nerr s tayert d lḥenni, xaṭer yecbeḥ yisli, anda i tcekkreḍ akken yisli. Atan s lḥenni, win si zwara. Akka. Qqareɣ-as azul fell-awen irkulli, s lferḥ i d-ɛejleɣ tikli, ncallah d lferḥ idumen akk ɣef lumma. Besmellah ad ṣelliɣ ɣef nnbi, usiɣ-d ad zzenzeɣ lḥenni, s lfeḍl-ik a bab lqudra. Ad cekkreɣ tislit d yisli, d wid iɛemren axxam n tmeɣra d tirni, ad rnuɣ kra yellan d ssadat d lawliya. Ad cekkreɣ at lfuci, lbarud yewweḍ s igenni, d wid isseḥman urar s ṭṭbel d lɣiḍa. A tamɣart heggi-d lḥenni, amɣar ad t-isseḥluli, ad t-iqqen mmi-m ṣṣeḥḥa u lehna. Serreḥ i teɣratin am timmi, di lxaṭer ilemẓi, d wagi d lferḥ i yerǧiɣ acḥal n lesnin aya. Lḥenni i yesli, i teslit d yesli, ahat Ɛedlan ma steqsaɣ-k asefru n lḥenni, amek i d-yettas lebni-ines? Ad yezwir d ccekran f bab n tmeɣra, sakin ad iɛeddi ɣer yesli, sakin ɣer teslit, neɣ amek i d-yettas? Ur ẓriɣ ara nekk. Xaṭer ttwaliɣ-t nekkini, qbel, semmeḥ-iyi kan a Ɛedlan, ad kemmleɣ tikti-inu, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ttwaliɣ-t d akken c'est un domaine homme, akken ttwaliɣ acewwiq kter yettmal ar ɣur-s tmeṭṭut, acewwiq, asefru n lḥenni d irgazen u tajmaɛt-is s umata tili d irgazen-is aṭas i yeqwan. Bɣiɣ ad fehmeɣ amek i d-yettili usefru-agi lḥenni. Asefru lḥenni, amek i yebna? Asefru lḥenni, bon, yebna ɣef lfal, ɣef awal lɛali. Anɛam. Voilà, tagi d tamezwarut. Tis snat, asefru lḥenni, ilaq mi ara teqqimeḍ ar ṭṭabla ad tezzenzeḍ lḥenni. Anɛam. Ad tezwireḍ ccikran. Anɛam. Ad tcekkreḍ bab n tmeɣra, ad tcekkreḍ isli, ad tcekkreḍ yemma-s, ad tcekkreḍ tawacult akk. Win ḥeḍren, lexwali-s, wa tadreḍ lḥenni amek i d-ires, amek ara t-yeqqen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Syenna ad tkecmeḍ ad d-tawiḍ isefra. Xas akked lḥenni, mi tili deg-s nnecraḥa. Am akken d-nniɣ, sin ma ad ttemyewwaten, ṣafi, ad tili cṭuḥ n nnecraḥa. Ad tili, kul yiwen amek ad t-icuba, yiwen ad t-icuba lbaz, yiwen ad t-icuba ar bururu, bac akken ad ṣṣelṣen lɣaci-nni. Anɛam, anɛam. Tettili tiyita, tettili ucekkar. Di tmeɣriwin. Anɛam. Wis Leqbayel, tagi d lɛadda-nneɣ, mačči d acekkar kan. D acekkar kan, ad tili tiyita. Ad yili ucekkar, ad tili tiyita. Ihi ɣur-wen kan. Anɛam. Yesɛa lḥeqq, nekkni ɣur-neɣ d acekkar. D acekkar kan. Nekkni nesɛa ɣef win yusmen, ad s-inin kečč a win yusmen, ad s-inin akka, ɣef win ahat ur yebɣin ara zzwaǧ-nni ad yili. Voilà, tura lḥenni, aṭas, kul lǧiha amek i tettawi. Anɛam. Balak kul yiwen amek i xedmen, mi lḥenni nekkni ɣur-neɣ akka i t-nxeddem. Akka. Mi d la fin, mi tfukeḍ akk, yeɛni lḥenni, ad d-tiniḍ, atan ad tcekkreḍ, rriɣ-d lḥenni-nni ɣer taḍusa, mi akken i d-nniɣ zgelli asefru-nni, rriɣ-t-id s aḍebsi, ad t-yeqqen yesli, izmer ila, ncallah tameɣra tamerbuḥt, fell-as akk ad nerbeḥ. Tiɣratin, sut uxelxal n ddah, neɣ sut Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tewwiḍ-aɣ, nedda yid-k ar tegnit. Nekkni mačči d irgazen, tilawin, lḥenni. Non, nekkni nesɛa tilawin am akka i d-tawiḍ, ala kemmini. Nekkni ḥaca tilawin. Qqaren-as tagi tibuɣarin. Yelha, yelha. Ad ttawint akkenni nnefṣ, neɣ ad ttɛawadent. Acimi? Axaṭer mi fukkent temɣarin-nni, wa dɣa tilemẓiyin i d-yekkren, xedment. Arju, tura k-d-iniɣ d acu tqesdem ass-a ɣer yemma. Tikwal ttejmaɛent-d, tura d-iniɣ, tilawin ttnejmaɛent-d, ttawint tibuɣarin-agi, ttawint asefru-agi, ad qqnent lḥenni i teslit. Kunwi, irgazen, ttnejmaɛen-d kter akken ad qqnen i yesli, neɣ ala? Ttilin ma yeqqen yesli lḥenni. Ttilin i sin yid-sen. Tilawin, ad xedment i xemsa, i setta yid-sent, ad dawrent akkagi deg wagus. Akka. Am akken i d-nna zgelli, tlata neɣ rebɛa neɣ setta ad ttawint, ad ttɛawadent, tikwal d tidak-nni kan. Akkagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Massa Ɣnima? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ irgazen, nekkni ɣur-neɣ ur xeddmen ara lḥenni-agi. Ttawin ara. Tilawin kan, xas d irgazen ay yeqqnen lḥenni. Irgazen akka, tilawin akka, timɣarin-nni, ça dépend ma d timɣarin neɣ nekkini bdiɣ 18 ans mi xeddmeɣ akka lḥenni. Voilà, Allah ibarek. Donc, akka, mbeɛd ad iqqen lḥenni yesli akked teslit, dayen, yekfa, ur xeddmen ara yergazen. Mbeɛd, anda akka lliɣ, akka, anda akka lliɣ, aniɣer i d-zewǧeɣ, d irgazen i ixeddmen lḥenni di berra. Lḥenni. Daɣen di berra. Akk Tizi Uzzu, akk akka i xeddmen. Ad dduklen, akka cwiṭ akka, cwiṭ akka. Tuddar i simmi. Yal taddart. Ẓer mi d-nniɣ, xedmeɣ kina, xedmeɣ i Micli. Xedmeɣ i Larebɛa n At Yiraten. Yecbeḥ, yecbeḥ, yelha. Nekkni d acu i yebɣan, d acu d tikti? Tikti d akken lɛada-agi n lḥenni mazal-itt tella. Tella, mazal-itt tella ar tura. Ad d-tuɣal. Ssawalen-aɣ-id. D ṣṣeḥ, tallit akken i zemreɣ mi d-iniɣ, mi d-iḥḍer lḥenni ad d-rren CD akka deg yiwen. Xeddmen llan iɣennayen i d-ixedmen akka acewwiq-nni neɣ ad d-rren tinna. Mi ur yesɛi ara akk sser. Live-agi-ni ilaq ad yili, ad ilin dinna, dinna ara llint tmellalin-nni, lfeṭṭa-nni. Pourquoi ma yella yessawel-d yufa ara wen-izenz lḥenni, dɣa ad yesɛeddi iman-is akken. Ad yesɛeddi akken, tagnit. Mais ma yufa, yecbeḥ, yecbeḥ. Ad t-id-yawi, ad t-id-yawi. Yecbeḥ lḥenni, d yiwet n lɛada i icebḥen di tmeɣriwin-nneɣ, di lfuruḥ-nneɣ. Ihi tura nebda nexdem. A Massa Ɣnima, awi-yaɣ-d yiwen ucewwiq, ttxil-m. Wacu? Tura t-id-awiɣ ɣef teslit. Ah, ɣef teslit. Sellin ɣef yesli. I lxaṭer n teslatin merra, twalam, qrib kent-nettu diɣenna. I teslatin merra, kunemti yesɛan lfuruḥ. A kemm a tislit tamegḥelt iṣeggaden, am uqadum d amellal, bḥal ccac yuraden. Nḥellel Sidi Ṛebbi, ttrebga-inem d iqcicen. Condition daɣen. Naɛam. Nniɣ kemm a tislit, tasedda izedɣen lewɛur. Lɛerḍ n baba meqqar, izger i sebɛa lebḥur. D Ɛednan i d argaz-im, bu sselfa lebda teččur. Yad yad nḥewwas, am umzur yega leḥcica. Yad yad nḥewwas, ass-a ad nruḥ d ukalica. Lalla tislit tugad yelha weqcica. يعطيكم الصحة. D baba mi yextaren ur tugad yelha weqcica. يعطيكم الصحة. Ad iḥrez Rebbi awal-im, dɣa atan ak-iniɣ, anɛam a Massa Ɣnima? Ay, ṣṣiṣi-d mi la condition-nni ilaq ad tesɛu arrac. Ma ulac deg-s, meɛna acu ttedduɣ ad iniɣ, atan Ɛedlan tettayes-ak Massa Ɣnima yiwen teckeṛ-ik-id deg usecweq. Ay, dra, lukan ad nexdem akka, ma anwa irebḥen timellalin-agi? Akka, atan dɣa d timzizzelt, s wakka ara d-nekfu ahat awal-nneɣ, tadwilt-nneɣ tuli s lfuruḥ, s tmeɣra, s zzhu, s usefru n lḥenni, s ucewwiq. Dɣa ad awen-iniɣ d lferḥ, d lehna i wen-nessarameɣ d tirni. Ar taggara ad iniɣ tanemmirt i Massa Ɣnima Ṣayeǧ. Anɛam a Massa Ɣnima. Ad iniɣ kan ad saleɣ kan ɣef les Ṣayeǧ akken llan. Daɣen xas mačči Ṣayeǧ taddart-iw. Akked wid i kem-iḥemmlen merra. Wid i ḥemmlen, yessi-s n gma Ɛmar. Arraw-iw ur yi-d-ẓerren ara, ẓriɣ, mais bon, sslam irkelli i wigad i yi-ssnen. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ad iniɣ tanemmirt i Mass Ɛedlan Kulan, mi d-usiḍ. Ad iniɣ tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-inem. Ssarameɣ ad nemlil deg ussan d-iteddun. Massa Ɣnima, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef wayen i ɣ-id-tewwiḍ akkagi, ɣef ccekr-agi i tcekkreḍ akkagi. Atan tettalac. Ad sellmeɣ akk ɣef Leqbayel merra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Igad aɣ-d-ittawlen lawan-agi, sslam d ameqqran fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ, nessaram d akken nedda-yawen di lebɣi, ad wen-nefk ttiɛad deg ussan d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar taggara ad iniɣ tanemmirt i terbaɛt tiqanit i d-iqedcen yid-neɣ, ad iniɣ tanemmirt i Massa Ayt Lɛerbi Mezhura ɣef llebsa-agi n lfuruḥ i icebḥen. Ad mlileɣ yid-wen ttiɛad d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ccuɛara, yeǧǧa-d lemtul qqimen-d, iched lǧil.